Na hemibere y'abantu nigegendrete gotindo kurwa chinsemo chiria chia Malindi Kilifi ase kenyorogia nseme yo maiga yo murandi yo batabakobana no murandia kanyara gotindeka abantu abangase nseme yo ye otebekana buna umurandi yo manyekene buna Makenzi oberega kurangiria abantu abange unatorera abange babere bakuone none nibo yabo asoko genda asikeria buna nigo baro chigoro kurenda abange babo twarore na babere ba ndoma itiko se bakare go itu kurende mibere yabo nigegendrete gotindo koru awase ya ineki buna wekabono abantu emibere y'abantu emerongo etano na batano batatu nigo yaberege gotindo korwa se rinanyerio rya shakahola ndoma tuna nukwege na kwa bange nkogenda baregerokera bakana nseme yo kubwatekana buna abange babo nigo bakurwa se familia ya Mosenke yemo okanyaro batindekiramo ase nseme yo ya Kilifi mwancho muri nenga nabonegendrete koreta obwo babonene kegima ase abananchi meyense ya Kenya engana boigegendrete kogikerwa na barai au naboigo na barandi kurwa se county ya Kisii boigo mbaumira nari konyara gukone ngane yo naboigo ne county ya Nyamira mwancho muri ribonne chinga chingia kirogendrete kubwatia miroberi yonsi ya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusiri tkoria Jumatato tariki 24 cy'umutinyo gatatu omwaka w'2023 Emanyie bono naritwa kwariganitwe manya century ayobo ikirano wasari botnare ko gosansa muranira lya bariki baitu babiri bago yasangire koro chingongo chonsi ime na isiko yorogongo rwa Gusii nyana bokondra gotubwate gwetene nsemeri mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News the digital na baga nsemeri ya YouTube na botana buna Ndizi TV News aso mtandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News boigo na bogo sange kirengerero kya wetera se namba erase screen ya ogagu erio togendere gosanga na boigo gukumanyia amange to kwarigani meye manye Jumatato erio to kumanyia mange retariane Everline Osero literane nchenkoro kwa Vincent Onyancha ulitokubwatira nero gwetera somono wemanyereri gakoro kwa Joshua Auta ense yamo yabono morgo weme ya Afrika ya mocha igotogo chaka aramangana maya ose Emanyie Jumatato kurwa igase county ya Kisii abari bwabane bechisukuru ase county sane mo imejorogongo rwa Nyanza nigo baumirana ase getike rya Gusii stadium asomo yigabwa matuka atano nilimo oyora kolekana nseme yikonyara gukwana mange kerobo igo bagendete kumurekera amangana CBC abari mwabono nigo barachiko kwanira nene meroberio barabe bakubeke nsemo yokoneke bunango ikirania bare omoroberio OCBC anena se junior secondary school irikoine kyabuna abaro kiwango nyora bari kisemi asenchira ere yo bororo muri kyoito Josephat Amisi no roboti urwaso bwikirano bono nigo omusangirikano omonene bwoko bareta amo abarimu abanene b'ekisukuru kye primary imeyorogongo rwa Nyanza onyara koboko guchaka litkolya lero tige chikosoli kya Gusii stadium yabara gisemi kito njiri buyamona lakini rende tuwatemire buna abarimu abanene ba Gusii na kolenta abantu baitamo na kolenta abantu baito ase rogongo rwa Gusii tira deba se wiki ye ogokire ase ngencho tuari mukutano monene onyorise nukurasa abamento abarai awao bagutuoro kiretorengana na kitukubwatirana mono sebchitu asense tu ya Nyanza na ada sense tu ya Kenya igigenda kenenda kwane twarorire ukubwatirana konne kurwa se abarai bonspi twachiramo twabwatiranire ona bageni bachira agokire sana ekarabato nyotoramo anto okolera siamo ekerenga ekenene ky'omusangirikano yoranyara kobokera matukatano nogo kwanera amakongu abarimu abanene banyare ko bagwetera anena kwene kyabuna omoroberio junior secondary school nyare ko bogwikirana team yo musangirikano we ukeno kuligeria mangana JSS mono disemi chia kamentu ase primary yara primary tu amentu class ya kemo ya kianda anene mambi na mangana na raitora kwanere mono asenge njoko rendo mwana yo toge to ku JSS egente kana mono tuligere tina mangana ichisemi chabana wa junior secondary ye korekana kobenko mwaso ukwana lakini ekreto ko yakora ntuna bari turojinga sawo tubwatsiri na serikali yatubwatsiri turojinga twa sukire itambukire binge nonye nabo abatenya boigo nigo bakera barimu abanene bia mono aseri bakabanyare ko bakoira na kweneke abanyare ko bagoikirania omoroberio junior secondary school chiabo au masomo ya JSS junior secondary walimu wakuu wa shule za msingi wanaweza
kutekeleza hiyo kazi, kwa sababu kama wameweza kutimiza kwa hii miezi 3 ambao hakukuwa na kitu, nini itawashinda wakipatiwa pesa? Anene mono unatuanyorire curriculum yenge ni junior secondary school y'abarimu baitu barorekanire koba abakongu mono asoko yegerania gekogerageza buna yachagete nabo asoko report twanyorire abarimu baitu mbaikeraneti nandi borokire nga mbale equal to the task host kwere ndi ye program in the primary schools and we shall perform exemplarily well. Boigo abarimu abo nigo batabire omuroberi nigo chagete amona makon kurende ko ikiraboniga kubwatera nabayiburi amona abarimu nabiga serikali omuroberi yo nyare ko bogo ikirana senchire bikiranu sechiskuru na gotebanga challenges mono chitokoro na from grassroots kujiringa our parents need more sensation asa mangana ya iga CPC because they approach ya rutu kuchia CPC sometimes in about to go na komwere, but as time going by we are seeing that now we are overcoming most of the challenges because of sensitization to parents and other stakeholders, and now we are coming together. CPC is becoming a possibility, not something different. Because of the combined efforts, the county government and national government, now that all of the multi-agents have come together, these things is going to be a possibility. And especially because through the asset association and owning this system, CPC, we have been able to overcome most of the challenges. Kuripoti gataseni Ndizi TV kure kaunti ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Biamuno umurikito Josephat Hamisi asoroboti rwa senchira yobo ikirano gotigana Josephat Hamisi niko bono mu women rep we county ya Kisii Doris Donyato agendera numurobiri bokunyara kuruwa bokonyi webinto hagati y'abendagiramo n'ichyanga ase bunge hiya bo machoge cyachemiye county ya Kisii wetera somurobiri yo charity mission yagendera togusira na kuruwa bokonyi ko cyasabanto numurobiri boigo bagowekiranwa nabarai hagati y'abo mu MC we wode yatendere ase baba wakangambya mono ase obokonyo bwabene bokurwego gocyase abananchi yanene bali batari kwenyara na kumuboria women rep habega kugendera no moyoyo asibaga nigosirana ero kwene kyabuna bali batabwati na barabo banyorire kende ekyo baragokere ase amagimabo omurikito ndemo Steven nikirana senseme yona gutwariganira roboti rokubwatia nigorengo omuyegore ntamo abamenyi bensemo yatendere bochitendere ward omuyegora una visio mo women rep Kisii ase Doris Donyaburi aikirana aso omuyego yuo aso omuyego Donya Charity Mission nigo bali babwato kuganio kuya korwa chinsemo chionsi chiense bakwerugwetere nibone bintu babwate ebyo muroberio yogokoba na kwena na ase chinsemo ao chia Kisii rigonchoreria magima ya bali babwata maganio gokonywa. Agenda ya Donya Charity Mission ni kutembelea walemavu, kusikia shida zao, kuongea na akina mama. Sasa hapa akina mama wanasema watoto wao bado wachanga hapa hivi kwa stadium ya Kenyanya. Nimefurahia kwa sababu hawakeketi watoto wao. Abageni baikirana bakora unaba MCA James Paradiso Ndali amona Edna kwamboka nigo barurire yo kumubwatisia Doris Donya azisabari yo bokoreri imeakisi ntwakorete chikamento gachachi women rep abandu batengo totora bale chinyongo bakoye guchikura baenda bachikora akiro mubiri pole wana Donya era kabwa chikura akaenda akabekerwe kina lakini agateya bakende nkeo kera muzuye takora bananchi gasi bado ugendere gutoikange konya gotokonyaro ngoikara batakanga babora kange wana nche mpaka na atabiri kumbe bo bitina gakiro moino gaiga na nche yango mbwati Donya buchi moino gaiga angara keralie nchera gakyo tolio mongra tubantu wakira chinkobi miyamana mongina Donya so korengera libo chipendere nima yetora atara Gusii ngima orengera iri abantu babo machoge na tigana intwara acha atwara kina noto yamo lakini na korobo MC miaka 5 lakini omongino orengo mu women rep tindo jino ne litukiri mo gokoro mukutano uwo chakumanyanga kya abantu bagendera tekagera na chawo chagweka busa ngobwate emini ibona kinda yetego tero for the first time nindoche
Chingaki echiechio negabisio mo women rep yaine kiribuna nechi kogikeribo kongwe mechando yegenka amalitabwanga asa abana baiseke ogotachirwa inse kwa abana asa abantu basabiru kwenekia chimbwa chingia tokanyora kururitang'ani emechando yari ngororo abane bagotibongu bagenda basoa kende nkioge gokoru whatsoever nothing at all abang'ina baitwa abagaka bande mbali bagocha baitwa bono buna togokwana gegasi chinsemo chiatendere amajabu kero omuibori gagoteba omwana nyomba gabwata oborito nomonto okomoa oborito ne anko yaye gose cousin yaye gose omonto omanyire omong'ina agochandeka ogenda otori chaye onyore emia oakanera omwana oyo school fees arabu risacha ribigite erong'i riamokembanchira riamoa oborito omong'ina rigenchera kiagera nayotenete affirmative action nayotenete nairobi mokorosi richiko ayegenda orete richiko twarusia amang'ana ari twabatiga amang'ana aye kiakorekere ahere inche narayuka ngokora kere kingosaba abang'ina bari muri montegererete nabaibori bande bonse abana bona basigete esukuru tema kobakwanera tema kobarenda okoburukani okomokoburukani mwatiga kazi ni nyomba n'abana amang'ana gakoba amabe mwamanya gokwana rigere rinonya kazi niyo iritang'ani ekero mubegete gabunyomba igo gwakonya omwana ogo gose gogwasaria obogima bwa omwana ogo amatukare bocio omoroberio donya charity mission noike chibungo tranyara goika ime Kisii egeko baramba yasi kubara likondo lyomubeno wabayora meremeje na bagotangaza aziri yaito ko reporter ya Ndizi TV korwa ensemo ya tendere bomachoge chache constituency erietariane Ndemo Steven Miamono omurikeito Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranu togotikana nayo nigo omuroberio bwoko inyora ritko ryoborere bwesosera gose malaria nigo kagere gokorekana aboritko rya rero mo ritko rya malaria World Malaria Day na umuyego University County ya Nyamira nigo rakorekane asensemo yekerenyo iyo gotoka sebunke ya Nyamira North awase omwaziri bobacheno ase county ya Nyamira aberega kwene kyabune mirobero yonsi yabereke gwikirana umuyego yura korekana ritko rya nkio asegetie kigie kerenyo ase county ya Nyamira nigora chikobwata na bwatani agati yabo asabagana bakagere gochikikana ritoko lyankyo ngamono mwaziri olia bwechisemezekeri machogu na boigono mwaziri oteneta mangana yobo cheno abaraikirane ase omuyego yuri toko lyankyo chinsemo chekerenyo ase bunga ya North Mugrango imeye county ya Nyamira nigochinga kiechi yabatene kurwa sensemo yobo cheno imeye county ya Nyamira batebiruna emiro byonsi nigo yekirani wasoko aligania omuyego yo asoko nyara ritoko lya Malaria Day. Nekerogono abantu bagenderete kubori wa kwene kyabunangwe sokya bare kero barorire byorokererio ko ene kyabunango rengwa bare oburere bwa malaria nanene kwene kyabunango etanga bare ko ase okorarira chinet echo chipimire. Kenya yarigereretie ngari tukeri ngeri gochigocengerwa Nyamira egachorwa nekera abantu baitu ba Nyamira barigereria makarange kerenyo no turachore una ensemeria tuchiko ochengerari tukeriria esosera asengencho igaiga enseme ya not mugirango uruiro bombori goraki especially area setobege kaine ne county ya Homa Bay solende nakiokora tuachoretega rinde tukwanira abantu baito kiro monta urwarete uburero bwesosera igente getaga ni wente gokora tari no kwenda se chemist gwachikora chintetere wente kwenda ase nyagitari ase tokoroka laboratory ase bari bagupima amanyinga egera wachekigu kwa manyingi yekorete kwa makwenda kwegu eriogo lya malaria chineti echi twente twachebisi omusimu bonsi yani chingaki chonsi nebengaki yembra neba ingaki yo umurakera keleza wajibu wako tumalize malaria na gotigana roboti rokurase county ya Nyamira goikaigase county ya Kisii ekaratokomerana kurigereria ananegoro buna abarandi emiye county ya Kisii besokire elikonyara gokwanira na gotebuna mbache konye savera orogongo rwa Gusii ne county ya Kisii kubwatakana nebikoro byabere bigokolekana byoboiti amono bosalia kolengana abarandi abuni go batebiruna mbache goetana chi sub county chionsi emiye county ya Kisii asebara bagokora masababo elikonyara gosabere county ya Kisii aniga
barandi ababa kumera na Asia Visiomo County Commissioner wa County ya Kisii Tom Anjera yase baba guchaka umurobere w'amasabo asensemo ya marani cinga kibagendrete kugikiria burore ebikoro byabasa ebikoro by'obusari na kubori abananchi gotwara okwege na sinyasaye nabo igo gwonchoreria kurwase obusare w'ekingenjo ao omurikito Mirded Mumanyi nigekirana ensemo yina gotwarigane robotiro kubwatia senchira yobwikirano ensemo ya baraibechi kanisa kurwa ase county ya Kisii nigo ase mambia lero bachakia amasabo yogwakira omonengambia mono gochia sechi sub county 11 ime county ase amasaba yo achakiwa kurwa service yo mo county commissioner Tom Anjere oyo oigorera bene omorobori oyo gochia se sub county ya Marani ase bikori byo busalia bikororekana ko baigoro mono ase mo county commissioner arenge no kugania gochia se abasomba bomonene kuralia omorembe na kugania abamenyi gokyania ebikore byo boiti igoro ya maremo gatia yande amange. Ardhi imekuwa tatizo kubwa na ndio mojawapo ya chanzo cha serious criminal cases ambazo tuko nazo. Letu ni injili mkitembea pia tubadilishe mawazo ya community yetu kwamba sio tu lazima uwe na ardhi Kisii. Kenya ni kubwa. So if we can change our mindset that kama Mungu amebariki kijana kwa familia, amepata ajira, amewezeshwa kupata elimu, afikirie outside the box ya kwamba ile mshahara, ile degree baba amempatia, hiyo ni ardhi na anaweza akapata ardhi sehemu zingine zote za nchi hii. Ya mambo ya pombe haramu, kila siku tunapigana na hiyo pombe haramu. Na pia tunataka tubadilishe mawazo na mama wetu, wazee wetu ambao wako hapa. Na tunawahimiza ya kwamba iko njia zingine mwafaka ambazo wanaweza wakajinufaisha, wanaweza wakajipatia ajira. Bakoragwa na Reverend Lawrence Omambia nigo airali bagalia na gukwanira ekirenga kyabo asa masabayo asaru gukura okonene gochiase abaraibechi kanisa kurandia enchiri yekene. Ekirenga kie ekiomekia basa ba Kisii County wale wetane F1 no kwenda Kisii sub county kurandia molembege ntegetangani ende yago no gosabara nabantu baito kera Gusii ya buchire mono nobo bago bonge ocha matukale roba kanone kanisa ime abayiba kwa soba iba chikanisa jeto igekenge tanga no gosabara oboyibo kya ne Gusii wasabara Gusii abantu mujikire nyasaye abayigo abantu baba kwengenta na goita na twajolera mariko bentanga ni toko chakira sengenjo amatuka bango iga nyabade binte binge natoko sabanga Kisii County muna ebwato mulembe gatoko saba chikanisa jeto chire Gusii County kisomya abantu lingana nyasaye talingana lyabo enchiri yakene anakonye muntu rangu nyasara andi tikala ninje nyasa murangereti kubwa kuri kinjari cye basire chimbe cyo Tanzania ase chinga kecho ni gobagi kelia bororo egekore kyo kigendrete asenseme ya Shakahola ime ya Malindi county ya Kilifi ase ababwatani basireti amagimabo na kwenigwa ase chinchira chobo tutukanu ase kagire omorandia Paul Mackenzie ale omukagirwa omonene ase gekore kyo ase atangire ase getaseni kyabanyanyimbo. Ningeomba pia viongozi wa kidini katika county hii wafanyie karibu na serikali ili kutambua pia wale viongozi wa kidini ambao pengine nia yao si nzuri. Tunaona yale ambayo yametendeka Mombasa, tunaona hiyo sio mfano mzuri, na ni nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele kutupatia habari ya kwamba yale maombi tunaona fulani akifanya haingiliani na itikadi za kidini. So kemya mwana tukia Mombasa ngirige ndeki yakenege ndo gosalia obogwa banyasaya na mmemme kanisa ndo gwatali bagali ko rugire ndo banyane ko sekwerige ndo banyane ko bwa serikali wanga egende kengenjo karinga tikatomanye yo korande nje taboronge tomo kana twens na abashika baito tikasoma kibuku ndo gwatumana niko tasomera buku na ntwegere kwasomera buku na turamanya kenekere masebuku kuripotalia egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Mbia mono murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu emebere y'abantu nigegenderete gotindo korwa sensemo ya Shakahola ime yebunge ya Malindi county ya Kilifi abagotebekana kogenda ase omurandio ya moyo manyikante una Mackenzie ase nchire ya moyo gosaberuna nigo barochie igoro nonya nabonigo abanta emebere yo yaikire ronke 5 na 5 na 3 una enekirie omo inspector general bwabanyanyimbo Jafet Kome.
Nana bonike gotebekana buna bali babere bakobora igo abegeni bekanise ejo babere bagotebe kubuna nigo babere bakogenda igoro nigo bono abamenyi nabo igo nabarandi across county ya Nyamira zachinga kicho bakorwa na Bishop Charles Auta babere bakohikerie gekolekyo anase bikoro bikoneke buno mulikito Jumaatangi agotomanya Maega yengana yogoichania igoro y'abantu abange gusiria amagimabo kurwa kanisa ya Good News International Church yomurandia Paul Mackenzie ensemo ya Malindi asengencho yokwegena amaegelio atalia maronge nigo abarandia ao bagendrete kugikelia enganeye samangana yomupasta Mackenzie ali Mombasa mangana agendera tono gukukwa abantu bakure abange bona niringa no murandi ari lakini gusiria abantu bamonene na abantu baita abange bakobwati abantu bale mekora bakora uno monyakero gobwo bomo bwechikanisa Interfaith Council Charles Auta ensemo y'abarandi korwase county Nyamira nigo bagikeiri enganeye na goteba maminja erichiko no kwegena kwa bakristo okwegena buno konkoliko korenta faita samantu banyesai usachi asem ogusasima okorenta ebichembe abantu ba twokanga twasoira samangana yara mabi mbasa baba Kenya ko bamaiso na gutanta kungeinekana amaegeli yobolimo bunaya tobatindekirwe sababu eteyo lingana lyo kwengata ngabantu bengate ngabaganye Yesu ngochale okunogo siria abantu tati supposed okungaina abantu bomone nabantu basiriwe narakote yabantu baminto bali motorigeretia ase etibieye na bali moigura bali yeye tema mono bana mokonyara mubwatiri ngana lya borunge lingana lya kene takobwatie bikone musirigwe abantu muri gwa manyinga abantu mutinde kubosa amatukaina ataraika boigo mbagikelia egatia barandi bagotumekera chinchera chitarindonge gusaba abakenya chibesa na gusaba abakenya kwerenda mono amaliko gakobegete verikiriya nga ensemo ya 10 ne sadaka yo kwa kanisa ali soka ndakwa sasima umuntu libwete bigakorandero kwatoma chibese nokwa norwara ngakite yakakomaete tamatiro nyembuo ebukunige begete mangana iburu buyapi umuntu bwente koragera kulie bintu byao no mubastoriyo urumulishya ogokolinda ase kanisa asibasaba eserikali kuire gitambukiro kya bwango guikerani amachiko baetetie yokogania chikanisa chonsi gosoa asobo mu bwe chikanisa nare gotebanga serikali nemanyete ntwarostia amachiko ayakorenda chikanisa namachika yakabekwa buna chikanisa chwenete kwerechesta ase miungano ao narichira nyare korendeka ekiagara serikali tekunyara kobakira asira nyare korenda abantu bagusasima onyendiria amachika yabegetwe akorire mirimo nanga mangana muna yatanenge gutonyora na indi nari kuburina n'abantu baito abakristo gose abegeni bakirengenje na baba Islam mutarabwatia okwegena konde karaguchungusa kurwasi county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mono murikeito Job Manki ase oroboti ururekranu kurwase county yo ya Nyamira togotikana nayo nigo murai Vincent Dr. William Samuel Ruto amo nabarai bande gatiabo mu prime cabinet secretary nabo igo omu waziri bw'oburendi bwaime baikira naso muyega bwo kubekerwa chigutwa agose pass out y'abakadet bege kosi ya prison so yokorekana sensemo ya Ruiru imeye county ya Kiambu Ruto gukwana kurwase county ya Kiambu ni ganyara kubolia bakadeti ya bukwaneke bunango kora bale mirimo y'abase Chirengi ya wancheri ya konde wensi gotayo chinga kyo chibo igoni ganyara kumurekera mangana yogo itinyana kwebi na se chichera asaganya semo yebigambiro kone kibuna nkuriga bari chinchera chinyara nyare kugaya nibi nebyo nabugo kunyara gokeya abasibwa aho bare ase chichera unumulikito Everline Osero agutumanya Nase ensemo ya Ruiru asomoyega bwemeronke 25 nemo bwo kubekerwa chugutwa bwabakadet bege kosi ya prisons Gokwana somo yego yomurai Vincent Dr. William Samuel Ruto nigaine kyabune serikali nechikobwatuke binto au ebyo birakonya samangana yoburemi eryogo isane kyarige sariendagira imeyense. We are going to provide, as I committed, 67 new tractors and other implements and equipment that will enable the prison department in the lands that they have
to put under production 8,000 acres that will support the government program on food sufficiency. Nechinga kia serikali agenderete kurwania michando au yogonchoreria kwerire Ruto nigagokere mirimo au yokurwania michande yo na kuboria gikosi ya prisons kubwatira naso bosmekibwe mete ase chinsemo au. I take this opportunity to commend the State Department for Correctional Services, which has planted 443,000 trees. I also expect prison service to participate robustly in the production of seedlings. Chinga kiecho nigo boigaboria bigambiro kurigereria mono baria bakobwatwa ase amamocha makamake erioko bakeria chinga kichegesibo. It is important for stakeholders in the justice ecosystem to seriously implement alternative dispute resolution and to consider alternatives to imprisonment for relatively minor sentences. Omo Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigagokire gitambo kirense ya Kenya ya akire anene asense moye because byoborendi asokorwa bokoreri borobo ikiranu asaba na inchi. Kenya has made tremendous strides in ensuring that we cultivate the right kind of public service, a public service that is fit for purpose, that is able to ensure that there is stability, and that is what a robust economy requires. Kithure Kindiki oyoro mwaziri boborendi bwaimeni gamwenekeria Ruto okobwaterana anena samangana yobosmekiwe mete. I also want to assure you of our commitment to contribute to your objective of greening the country in your plan of planting 15 billion trees in the next 9.5 years. We intend to introduce programs, leadership programs that will help us generate the rightful command and ensure there is proper succession management in the Kenyan prison service. Ruto nigaboria baria bonsi babekerwa chiguta kwenekia munango ikirania bare mirimo yabo asenchera erendonke. To graduates assembled on the pass out parade, you will have the responsibility of performing your duties lawfully in a manner that promotes the objectives of our correctional system and complements our economic transformation agenda through occupational training. Gokorera nigagikeria bare bagutumika bobedini asogosaria magima yaba Kenya na goteba nigo barachiko imukerigwa egetambokero kebwenerete korengana nerichiko. Any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Those institutions and those religious institutions should be closed down because they are working against the collective interest of the people of Kenya. Ngoripotere getaseni kia Ndizi TV, erietariane Everline, Osero. Mbia muno murikito Everline Osero asaro bote senchera iyo wikiranu. Gotigana yono mwenchu murigereria himeyense ya Ethiopia maiga yokuba wechibura mune chisegini ko bono morembe hoberego wikiranwa aya niga gocha maiga yokabero muri wense urumwege Kenyatta ko bagati abwatani abanene baenda sense ya Ethiopia likonyara kugayana na koreto morembe asense meyo chiseye chwana nigo chiabere chiko eneke wa sense mo ya Northern Ethiopia awase chinse aho chiachitamona kubeko koiwana ubwoko bwatrana irogokora chiseye cho yokoiwana babete bakubeka ne chiseye chiabere chikwera egento Uhuru Kenyatta bagakoiranira ngambia mono ase okubwatrana ukono morembe uyoberego koenekiwa ase chisemecho. It has been a long journey, and mine today is to take this opportunity to congratulate you, Mr. Prime Minister, to congratulate the different teams that you led, to congratulate the people of Tigray and the people who joined together with us, to congratulate IGAD, to congratulate all partners who have been part of this journey that has seen this day become a reality
where war has now turned to peace. Ethiopia is a country of great potential. Ethiopia has always been a country of great potential. Ethiopia is a country that has led the way to showing the African continent how different nationalities and communities can live peacefully together under one flag. So as we see today, you have once again chosen to take that lead, to show that our differences, be they ethnic, be they religious, are nothing in comparison to the unity that we may have. Ebyombe ao ibitenerete abakora emirimo be serikali gati yabo nat nebinde binge nigo besokirie na kugikirie ngwana y'umurayi wense Dr. William Samuel Ruto yogoteba buna abakora emirimo be serikali nigo barachikona chwa chibesa cyabo asekerengo kya isato igoremia ase ogokonya ase umurubiro bwo kwagacha chinyumba ase rigorirense kolengana nebyombe nigo batebire buna mbali gochigwanchirana ngana y'umurayi wense William Samuel Ruto asokonyara kona cyo chibese chichikonya sobwaga chigwichinyumba chyekerengo gyanse go affordable housing egento batebire buna serikali ya Kenya Kwanza nigegendrete ko batakuna kirengage ko bwatikana buna ibango bakurwa nigere nemono nigo chinga batebire buna asomo kremere mu serikali okuri chibese chinga nigagendrete konya robo ko ngobonane ko bwatikana buna chibese agendrete kuna cyogo cha kerenseme NHF NSSF amone bintu binde nigo chire chinyinge mono. That as unions we condemn in the strongest terms possible the heartless, insensitive, and the cavalier manner in which the government is proposing to impose a housing levy without any commensurate increment in workers' emoluments. 2, we actually demand immediate government reversal of that levy. And 3, as stakeholders in the labor movement, we will soon make a decision on the way forward on this continuous government's insensitivity to the plight of workers, especially in public service. Imagine a worker who is earning only 15,200, removing VAT of 16% whenever he is purchasing everything, 53% of electricity bill, NHIF another 2% or 3%, NSSF another 2, 3, 4%. How will that Kenya be able to survive? When it comes to taxation, now we are civil servants. We are saying no. Mbia mono mwenchu muligirerio Ndizi TV kwa tawenda kumanyia Emanyie Jumatato aliagendeta okoleka na chinsemo imenesikorongoro Gusii. Omwanchu muligiriri bono gwikiraga igato tetwenda asumutimo komoke ri tumwariganinde mo Stephen atumanyina raya yatwariganirite asensemo yechigosori kero kombanyi wabuna timu Gusii club ya Shaban FC nigo kyabetege gwikora Vihiga United achigori sato asebosa aseminano biribia National Super League ebibya bete bikogosori wa asensemo ya Vihiga na ruri mwanze chikosoli sana nengo bwati yoro chikosoli meyoro ngorwa Gusii goko bwati Gusii nchoko bwati anda mangana yafu chinsemo chiri chia mumbo Manchester United ebachete finali ya FA bono bachikomera na Man City ni maitone ndieta renge Manchester United ngwarenge bokwana lakini nende mwenje murire bona ya mnaenda mange to kumwariganinde mo Steven asensemo ya kabere ya studio eri atumanyie asenchira yobekirano to basa goskare. Ndizi TV, ubwansu
bw'omu Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukuganya buno nigo chekiranire egete nikio na mbeye mu TV ya Ndizi TV nigo kirinjira guchasuri road show yoko nigeria riro bari Gusii nigirahire nigo turaikasuri iyo tokoma nyigo rujimero bijeito abaraye ba Ndizi TV na boigumerane n'ababwatani baito bubunchoria tutari kweba abanyangero baito iyo twirisa musekigima chitarikie merongibire n'isano nemo chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwese mu yanyokoe toginde marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja Moja tukorere kabito iranda boat yumushukisi neri tukori kubwatia chitarikie merongibire n'isano n'ibire nigo turachakire imeyumushukisi esemu ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ogembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Nuwerioye tukurimi yumu chubuzungo esokie amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV ubwensu bw'omu Gusii. Mono mwancho morira sokanda kubwatike tasene kia Ndizi TV ngote bwero nigere Emanyie Jumatato na tigabona nkwarigani venase Emanyie Jumatato emanya mangana rengete chigoso libuna botambere tera nende mo Steven Captain 001 tocha kama ngana maya yechigoso likorwa se county ya Kisii street kulia lero Sense Mary Kisii School chigoso richache sava sae sense yonsi ya Kenya chacha kavene chiranyara guchakalit kulero ikalit kulia Jumatano abwa street kulia lero nigo mugavana Kisii aikirana nseme ya Kisii School kwa igulira vene chigoso richo sate birina nyare kwene kivuna vne serikali ya county ya Kisii nyare go sire mirobiri rengete chess as chinsemo au ime county. I used to be a chess player when I was a small boy. Now I think because of the politics again, I'm sure I've forgotten it completely. But I'm happy that the children, they are involved in this the outside class activity. It's important. It's an earning again, as football, as as athletics. It's a good game. Actually it causes employment. Yes. Therefore, the only thing I'll say is that if our children again they indulge themselves in the extra curriculum activities, it's a benefit for gaining their growth. Chess gives critical thinking, and it helps the growth of the children's way of thinking on resolving issues. It's something that I would want to have. Again, I've asked the teacher from Cardinal that she has told me, I'll take around 2 hours just to awaken my skills of chess. I'm sure that again, out of what I've seen, how the involvement, because the whole country is around, I have no option other than reinventing now. Is not actually, we may not reinvent the wheel because the wheel is there. The only thing is to make that the vehicle moves. Therefore, I'm going to put some money into this game. I will definitely. I will. Magana yuarengete chess tebe to kubateri ke wikarono buna wikalit kwera Jumatano bari baranyara kwa wereire ase chigosori echo chigandre tensemeri ya Kisii School. Tutena mana rengete ya gosori ya chess to enda se ligi ya FKF Division 2 abwa street Gregoro to abwa te gosori ya se ligi ya UNC ya Gesabakwa abwa se time chuni combined FC yare konyegania timu ya Gucha Youth FC na se gosori ya bwa tobo kulekano nigandake timu ya Gucha Youth FC naretandake kwa merelia ndake enchire esirimbere kubugwa se gosori yose batebe tandake ensemo ya kabere ya gosori yeyu nigo yetani tichita ya kamerongene na isano chiri chitabire nekiombe keriki ya FIFA abwa se mopiro yonyate ko gutena vene monomone ngakieri timu ya Chuni Combined FC na ko bage kwegwe penalty chiteke chucho moya ria ndake gatiye bimnyare kwa bikori unekiombe keriki ya FKF Sports Dispute Tribunal kunya kwanjira kibaraga yani enganeyu yanyarite kwa bage kwa babene gatiye timu ya Chuni Combined FC amona Gucha Youth FC andake tore chivicha kurwa nsemo ya Gesabakwa.
Gucci Masese wanakata vijana wa Ichuni Combined Soldier Boys. Muita Korea. Bayford anapiga juju pale. Goalkeeper Duncan Omosh anasema tuliza. Wanaanza kuwa kwa kijana Maraba Costa panda pale pembezoni kushoto kumtafuta kijana huyu Matunda Pius. Wanakata vijana hawa wa Ichuni Combined.